Her wisa Hevserokê Şaredariya Colemêrgê Mehmet Sidiq Akiş. Olmaya, o gün sandıkları sahiplenmeye davet ediyoruz. Seçim gönüllüleri masamız alanda görev almak isteyen arkadaşlar isimlerini yazdırabilirler. Hemen Kürdi jibêjin. Hevala ye ku dixwaze li ser sandiqa cih bigire, masa me li vê kêlekê ye, yê ku bixwaze dikare navê xwe binivîse. Spas ji bo hemû. Belê em niha mêvanên xwe yêd hêja yêd ezîz em ê yek yek dawetî sahne bikin. Namzetên Hevserokatiya Şaredariya Silehê Emîne Armût. Efendim. Oh. Çekim yapıyorum çekim. Ee. Her yere çekim yapıyorum. Namzetê Hevserokatiya Şaredariya Silehê Remzî Çiftçi. Û niha jî em ê êdî nebêjin namzet ji ber ku ew êdî hevserokên me ne. Hevserokên Şaredariya Colemêrgê Viyan Tekçe. Hevserokê Şaredariya Colemêrgê Mehmet Sidiq Akiş. Belê niha jî mêvanekê pir hêja ye. Hûn hemû nas dikin, ketîbû nava dilê Colemêrgiyan û niha jî ji bo gelê Colemêrgê li vir e. Hevserokê Şaredariya Colemêrgê ê berî niha Birêz Fadil Bedirxanoğlu. Parlamentera me ya Colemêrgê Birêz Öznur Bartin kaça bikeke xurt. Parlamenterê me yê Colemêrgê Birêz Onur Düşünmez. Parlamenterê Colemêrgê Birêz Vezîr Coşkun Parlak. Belê mêvanek din yê pir hêja di nav me de ye. Diroje li gel me her taxê xebatê dike, em zor zor spas dikin ji bo wê. Her wisa cîgirê Serokoma Dem Partiyê Meclîsê û Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan ê berî niha Birêz Sezaî Temellî. Merhaba Colemêrg. Hûn bi xêr hatin. Ser seran hatin. Ser çavan hatin Colemêrg. Gava ez têne hemberî we kelecan min digirîtin. Ez vê coşa we, rengê we, gotinên we, dirûşmên we dibînim. Ez pir keyfxweş bim Colemêrg. Bir iki kelime Türkçe konuşacağım arkadaşlar, bağışlayın. Engellemeye çalışıyorlar. Engelleyemezler. Biz çık olup serleşiyoruz. Sen olup gürleşiyoruz. Hiç kimse elimizde engel olamaz. Herkesi alıp götürüyoruz arkadaşlar. Hevseroka Şaredariya Colemêrgê Viyan Tekçe. Selam olsun Hakkari'nin kudretli halkına. Selam olsun Leyla Güven'e, Selahattin Demirtaş'a, Cihan Karaman'a. Selam olsun açlık grevinin 123. gününde devam. değerlendiren zindandaki yoldaşlarımıza selam olsun. Yoldaşlarım, tekçi, ırkçı, faşist iktidara bir ders vermeye hazır mısınız? Siz mührü ampule basarsanız sandıktan MHP çıkar. AKP'ye verilen her oydan MHP çıkar. Bunlar davulu sizin boynunuza takmak, tokmağı Erdoğan'ın, Bahçeli'nin eline vermek istiyorlar. Ama Colemêrg halkı bu oyunlara gelmiyor. Gelmeyecek. Ramazan ayındayız. İslam'a göre sağ elin verdiğini sol el bile görmemeli. Değil mi? Evet. Ama bunlar yaptıkları yardımları reklama dönüştürüyorlar. Çocuklara 3 kuruşluk oyuncak veriyorlar. Yüzlerini kameraya çekip yayınlıyorlar. Bunların yaptığı ne ahlakidir, ne vicdanidir, ne de insanidir. Hevsereke Şaredariya Colemêrgê berî niha Birêz Fadil Bedirxanoğlu bi çepikên xwe. Merhaba gelê Colemêrgê. Gelê rûmet, gelê serbilind. Hûn her bijin. Ez hêj nû serkeftina we pîroz dikim. Çimku ji bilî serkeftinê tu tiştî ne layîqê gelê Colemêrgê ye. Gelê Colemêrgê her serkeftin kiriye wê her serkeftinê bike, her serbilind e yê her serbilind bin. Weke hûn dizanin pêvajoyên hilbijartinê taybetî ji gelê Kurd re, ji gelê Colemêrgê re pêvajoyên gelek girîng in. Çira girîng in? Çimku ev 10 sal e îrada me êxistin bin lingê xwe. Qeyyum danîn şûna îrada we, ev he zulmik herî mezin e. Hûn hemî jî dizanin yê zalim laneta Xwedê li ser wan e. 31ê Adarê ne bi reyek hindik weke va dûnemên berê hê jî zêdetir serbilindî, serfirazî hûn ê we qeyyûma ji vê dê rêkin. Ema hûn ê siwar rêkin yan peya rêkin ew gorî ser ew gorî reyên hûn didîne. Ez welê hêvî dikim ku hûn wa peya rêkin. Peya, peya. Ew siwar hatine lê em ê peya biçin. Ser çoko biçin, ser çoko. Belê em ê axiftina dawiyê jî niha bidine. Cîgirê Serokkoma Dem Partiyê Meclîsê û Hevserokê Giştî yê Partiya Demokratîk a Gelan ê berî niha Birêz Sezaî Temellî. Merhaba Colemêrg, merhaba Hakkari, merhaba anneler, kadınlar, gençler, yoldaşlarım, arkadaşlarım, merhaba. Hepinizi partim adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, şimdi 31 Mart'ta sandıklara gidiyoruz. Çok önemli bir seçime gidiyoruz. O sandıklara gideceğiz. Mührümüzü DEM Parti'ye vuracağız. Mührümüzü ağaca vuracağız. O ağaç sizin tarihinizdir. O ağaç özgürlüğünüzdür. O ağaç umudunuzdur, yolunuzdur. Dönsün yoldan, biz o yoldan dönmeyeceğiz. Israrla, kararlılıkla DEM Parti'yi sandıklardan çıkartacağız. Bu ceberrutları o sandığa hep birlikte gömeceğiz. Dağlarının aşkına güven.